Ma phenav tumenge. Kacha si e vorba le Devleski, e vorba le Devleski si, ai kacha muklas amenge o Del, te sai janas kon si vo. Chi muklas amenge o Del kacha vorba, te jas pe larmaya, te jas te solahas, kacha vorba la kerdi, te prijares kon si o Del ande cho trayo. Ai kamav te phenav tuke, tu ka shunes ma akana. E vorba le Devleski la pe phuv sar ek drom kai ningerel tut kai ande leski prezensia. Butivar ame rodas droma, rodas te keras so mishto, ai kana godi les tut te keres ek djela mishto, chi anklel, vai dukhadjos, vai nekejis, vai tsos cho pachamos ande l manush te keren tuke justis, ai chi anklel. E Bibla motsol ke kudo ka tsola pesko pachamos ando Kristo, shoha chi avela dukhado vai tristome, o Kristo kana godi tsola partia peske shavenge. O Kristo chi avel katse te dukhavel tut, ai te pheravel le kavren na. Kado Del chi existil. Kado Del da peske shaves pala mai bezehalo manush kai avela pe lumia. Pala mai chore gaje kai si, kai tson bombia ando foro. Pala kudela manush mulo o Kristo. Ai pala tute, ai pala mande. Akana dav tute tsinuri témoignage. Ashun mishto. Yek rom phuro, anklisto avri da pa leste, ma la da les ek kasavatar moto, ek bicikleta. Ai nashade les ka shpita, ai beshlo, chi janav, 3-4 shon. Sako djes, sako djes avelas ek gajori, ai zumavelas te paruel leske pansement, lasharelas kudola chipti ka tsoda pe leske phure kai sas malade, tsolas leske kremi, ai kudo rom chi sastiolas. Phenav tuke kana komansisarda te sastiol, o minuto kai phenda pa Kristo, o minuto kai phenda kon si o Del ande lesko trayo, janes so komansisarda? Kudo phuro te sastiol, ai kudia arakhori te del pesko trayo ka Del. Tu nakhes problemi, nakhes nekazo, nakhes asua, sostar? Ke nai o Del mashkaral ande cho ilo. Chi san pe cho tsan. Keres pe chiri godji, keres pe chilo ararimos. Ai o Del chi mangel kado. O Del mangel tuke te avel mishto. Ai kai si tuke mishto, phenav tuke kai. Kado divano phirel amende ando foro. Sar o kash kai si kerdo ande phuv. Sar o masho kai si kerdo ando pai. Kadia san tu kerdo te trais ande prezensia le Devleski. Kadia san tu kerdo te beshes kotse kai si o Del. Chi san tu akardo te jas te solahas. Chi san tu akardo te akushes. Chi san tu akardo te keres bucha kai nai le kamajol po Kristo, na. Tu san kerdo, tu san kerdi te trais ande prezensia le Devleski. Ai adjes kamav yek minuto te rudji ma tusa, pachav ke alardan. Nai musai but eksplikasiona, adjes trubul ek putiara te perel ande cho trayo, ai kasar bushol kudia putiara, o Sunto Duho. Ai adjes akharav o Sunto Duho le Devlesko te perel kotse kai san, pe che glati, pe che tsinore. So godi nakhes anda anav le Devlesko, e prezensia le Devleski te shilavel sa. O rat le Kristosko kai kosel ver savo bezeh te perel pe cho trayo kotse kai san. Kotse kai san te manifestil pe e putiara le Devleski, pe chi anima, pe che tsinore, pe chi juvli, pe cho kher, pe cho narodo. Ai me motsav kadia anda anav le Devlesko. Stop ka nekazo. Stop kal asua. Stop kal chingara. Stop ka kudola problemi anda anav le Devlesko. Vazdel Kristos ande cho kher. Vazdel Kristos ande cho ilo. Vazde te dichol o Del, te na ma dichos tu. Te na ma dichol le chingara. Te na ma dichon amare vitsia, amare anava. Ma mekas te dichol vo. Kon si vo? Le Devlesko shav. So kerda vo? Mekla rayo, mekla cherik, te avel kai. Chi kamel o Del te beshel ande mai bari khangeri ando foro. Chi kamel o Del te beshel ande ver savo kher, na chaches. O Del kamel te beshel ande ile. O Del kamel te beshel ande cho trayo. O Del kamel te sovel pasha che glati. Te avel sako djes, sako djes lesko vas pe cho trayo, pe che tsinore, pe chi familia. Chi vushchel o Del te kerel tuke bayo. Chi vushchel o Del te kerel tuke problemo, nai chaches. Kako Del la Biblako. Kako Del mulo pala tute. Kako Del del sa tuke. Ai adjes akharel tu anda anav le Kristosko kai? Ande leski prezensia. Tu san kerdo te trais ande prezensia. Chi san kerdo te trais avri. Nai yek drap kai paruela cho nekazo. Nai yek spita kai lela tutar cho traio. Nai kanchi kai sai lela o plaso le Devlesko ande cho traio. Nai chaso, nai lov, nai matora, nai kher. Ke vi kana avela kudala bucha, ai sa mankila tu vareso. A kudo si e prezensia le Devleski. Anda anav le Kristosko vazde cho vast. Ai pen: Aidi. Aidi ande muro kher de neves. Aidi ande muro traio de neves. Aidi ke trubus ma. Aidi ke bi tuko chi sim kanchi. Aidi ke sodi trubul ma ande muri familia, ande muro ilo, ande muro traio chi prezensia. Aleluya. O Del te suntsol tumen. O rat le Kristosko te avel pe tumende, pe tumare tsinore, pe tumare glati. Ai mai mutsav tuke kako divano. Anda anav le Kristosko. Oui, Seigneur, muro Del. Avel mange gindo phralesko, ai te prinjarjos. Ramosardem tuke butivar. Ai kamav te penav tuke kacha chela. O Del lo tusa, ande sa che asoa kai nakhes, kai konik chalarda tuke. Ai tsos cho pachamos ande kumpania ke si te jutil tu. Me penav tuke, tso cho pachamos ande kako Del. Tso cho pachamos ando Kristo. Mek ka Del, mek pala Del, ai o Del si te sastiarel kudia duk kai si ande cho ilo. Nai drap, nai vareso kai lela kudo, kai si tu ande cho traio. Vo si te pherel cho traio peska prezensiasa. O rat le Kristosko te avel pe tumende, te suntsol o Del tumare khera, tumare tsinoren, tumare love, tumari familia. Ai mai penav kako. Amaro pastor o Johnny butivar penel. Sogodi mangav mure tsinorange, mura familiake, kadia shinavav pe tumende. Ai penav les, lesko anav bushol le meilleur. Le meilleur si anda rayo. Vo sas o mai lasho kai sas. Ai vo si o mai lasho. Ai kudo mai lasho. Ajes perel ande cho kher. Ajes perel ande chi anima. Ajes avel o Del ai sastiarel katar godi kai o dushmano dukhada, phagla. Ajes avel o Kristo peske duhosa. Ai azarel ek trayo nevo, rujimasko, luvudimasko. Kai vo si o baro, chacho, juvindo. Me kana avel leski prezensia, nashti beshav muto, nashti beshav, nashti kontroli man, ke vo si kai lasharel muro anima, vo si kai del man zor, vo si kai pravarel man. Ai nais tuke, Devla, kai san baro ai juvindo, nais tuke, Devla, ai penav kadia. Shinavav e prezensia te avel ande tumare khera. Sar anelas la o David ando foro. Kadia te avel e prezensia pe tumare glati. Te boljon le tsinore ando Sunto Duho. Te boljon le putiara le Devleski pe tumaro kher. Tumare glati kotse andel kampini, andel khera kai avena. Te boljon anda Duho le Devlesko de neves. Ek zor, ek putiara nevi chereski te avel. Kudia putiara kai si ando Acte. Kai penel o Del palate, tume si te avel tume ek putiara, ek zor chereski, ek zor rayoski, ai vo bushol o Yeshua, kudo te avel ande chi kampina, kudo te avel ande cho kher, kudo te avel mashkaral ande cho anima, ande cho ilo, au nom de Jésus-Christ. Aleluya. Aleluya, muro Del. Ai dav tu gloria, Tate. Beniv cho anav, muro Del, pala so san anda amari anima, Devla. Pala sa so dan ame, Kristo. Pala sa so avilian tu te keres anda amaro trayo, Devla. Chi akardan ame te avas kretianura. O Del chi rodel kretianura. O Del chi rodel lashe manush. O Del rodel shave. O Del rodel manush kai den sa pengo ilo leske. O Del mangel manush kai tson pe rigate. Chi mangel o Del tutar cho lov. Chi mangel o Del tutar kanchi. Mangel cho ilo entrego. Ai ajes avel chi vremea, muro phral, muri pei, kotse kai san. Kotse kai san. De neves, haidi mansa. Kam sas problemi, kam sas nekazo, kam sas chingara, ai chi kamlan tare sas katse. Ma ajes san parke yek, dui, trin pasura mai dur. Aven pashuas pasha Del. Aven yertis kon godi dukhadas amen. Kon godi peradas amen. Kon godi akushlas amen. Kon godi spendav vareso pa amende, ajes janes so keras tu ai me, Devla, ande cho anav. Pala chiri zor, ai chiro kamlimos, ajes yertiv les. Kon godi sas kontra pe tute, kai dukhade che tsinoran, kai dukhade cha familia, che dades, cha da, kon avela, vai kon avela, anda anav le Kristosko, aresel e vremea, janes so, te di cho ilo chacho, ai so si o chacho. Jesus, kerav ajes sar tute, yertisardan, apo vi me yertiv. Apo ke nashtiv, penav tuke ke sai. Janes kana, Kana avel leski zor, kana avel leski puteara, kana avel e zor le Suntone Duhoski, vo iertil, vo jutil, vo paruel. Ai phenav tuke mai ek djel, aleluia, Yeshua. Vo inke chi parudinisalo, i adjes sastiarel, i adjes paruel, vi adjes saiskepil, vi kotse kai tu gindes ke chi sar kerel o Del, phenav tuke sar kerel. Kana tu nashtis, kana vo le manush nashtin, kana li spiti nashtin, kana konik ma nashtil, vo avel ai paruel sa. Ai man kudo si kai kamav, t'avel te paruel sa o foro, t'avel te paruel entrego lumia, t'avel sar kamilo pe Golgota, pale réel, chaches tuke. Apo sar te keras, phenav tuke. Aven sas ame de neves chachimas amare Devlesa. Aven akaras les. Ashun, adjes djanes so roden le manush, phenav tuke so roden. Le manush roden anav. Le manush roden te garadjon pala varesoste, te sai servin pe le Devlestar te dichon. Kacha djela dosta diklam. Aven adjes djanes so keras. Aven te luas tatele. Sas ame tatele. Ai phenas: Devla, kamas te dichos tu. Kamas, Devla, te parudjol e djela, Devla. Kamas, Raia, t'aves te dichos ando kher, andel famili, andel glati, andel dukhade, andel pandade, andel nekijime. Kudola manush kai inke chi janen kon si Del. Kudola manush kai inke chi janen e zor le Devleski, che mila si kana avel leski prezensia, che jodo djela si kana avel lesko Duho pe tute, pe chi anima, ai puchil, nai drab, nai spita, nai konik kai salel pa tute, ferdi amaro Del, ferdi amaro Dad, ferdi leski prezensia. Adjes buti bara misaras e prezensia le Devleski avec emosiona. O Del chi avilo pe emosiona. O Del chi avilo sar ek religiona. O Del si traio. O Del si relasiona. O Del si juvindo. O Kristo lo chacho. O Kristo chi parudinisalo. Ai vi adjes sai paruel cho ilo. Kon kamel? Apo phen mansa: Haidi Kristo. Haidi Raia. Haidi muro Del. Haidi Yeshua. Haidi Kristo, ke trubus ame, Devla. Bi tuko, Devla, chi sam kanchi. Bi tuko, Devla, nai ame kanchi. Devla, te na milanas tu, Raia, kai sas te avas? Kai sas so keras, muro Del? Baro t'avel cho anav, Raia. Me glorifiv cho anav, Devla. Ke vo kamlas tut, ashun. Vo kamlas tut o pervo. Buti bara das ame gindo avas ka Del. Ai vi akana kana kames t'aves, janes so gindis, ke tutar si na. Vo akarel tu, vo tsol zor pe tute, vo del tut sa duma, andel sune, andel djilia, ande kakala live, ande sa kado traio kai si, kolo tutar kamel te ankalavel tu avri ke trubus les. Mulo pala tute chachimasa. Ai adjes akarel tu de neves. O Kristo nai religiona. O Kristo chi kamel te beshel ande chi ek zido. O Kristo kamel te beshel ande cho ilo. O Kristo lo juvindo. O Kristo si chacho. Ai adjes kudo Kristo akarel tu de neves. Muro shav, muri shei, haidi ke trubus ma. Haidi ke trubus ande muro traio, trubus les. Ashun, sar trubul tut te barval te phurdes. Sar trubul tut te jas te khas te pies. Kadia o Duho le Devlesko phenel i Bibla ke kamel tut. Ashun mai kako divano. Phenel o Kristo: Musai mange te javta, ai te tradav tumenge le Suntone Duhos. Ok. Ke vo si kai si te konsolil. Ok. Kudo lel te phenel ke kana avela vo ai jas ano raio, leski buchi ma nai kudo. Ando raio beshes ande prezensia. Ando raio san pasha leste. Ando raio chi mai trubul tu kanchi. Ai adjes tu trubul tu e prezensia pe kadia phuv. Trubul tu o Svinto Duho t'avel. T'avel ande cho traio kadia de zulares, kadia de juvindo, kadia de chacho, kana nakhesa chi shalin te sastiarel le mule. Au nom de Jésus, kana aves ande kher, t'avel ek veselimos, t'avel ek raza pe tute, kashtel manush te skepin pe, sar kasas pe kudia khangeri e pervo. E pervo anda Bibla, l'église primitive. O Del chi kamel religiona, o Del kamel relasiona, o Del kamel te trail mashkaral ande cho ilo, o Del kamel te piravel tut kai vo kamel. Chi kamel te aves phirado katar le kolaver. Chi kamel te trais sar tu kames. Chi kamel te has cho traio ande l draba, ando pimos, ande lumia. Dosta ži katse. O Del kamel te bešel ande cho traio, ande peski prezensia. Te žaglanas. Sodi, sodi bučas kerel tu ande leski prezensia. Te danas po gor, aj te des po gor ando anav le Kristosko, kon si o Del ande cho traio. Apo antuči phenav tuke, rodesa sako segundo, sako minuto, te bešes, aj te rudžis tu, aj te luvudis les, aj mai bochav tuke kako. Žanes sostar das ame o Del la vie éternelle, o traio kaj šora chi getol? Kames te žanes anda soste o Del kerda kadia, kames? Okej, phenav tuke sostar. Ke kadia de lašo amaro Del. Kadia de baro lo. Kadia lesko kamimos kaj chi getol. Ke das ame o traio kaj šora chi getol, te das po gor kon si vo, che lašo lo vo, kaste te bešas lesa, sogodi traisa kamel o Del te bešes lesa, kakala berš kaj sam katse, 100 berš, 50 berš, 60 berš, kanči naj, kana o traio le traiosa si te avel tusa. Aleluia. O Del te benil tut, o Del te suntsol tut, o rat le Kristosko pe tute, mro phral, muri phe, aj mai bochav tuke kako. Rode prezensia le Devleski.